Upiłam się tobą połową mych lat. Zabrakło mi wiary, że można aż tak. Fruwały motyle godzinę czy pół, za krótko by serce obudzić ze snu. Wróciłam do domu, nie sama to fakt. Ciekawa, czym jeszcze zaskoczy mnie świat. Czy wiesz, co to znaczy? Rozumiesz swój grzech? Pytała mnie mama, udałam, że